Bore da, siwmai bawb, croeso I chi i'r wers byw yma. Mae'n ddiwrnod arbennig heddi, mae'n ddydd Miwsig Cymru wrth gwrs. A mae'n ddydd Gwener sydd wastod yn gret, yn dweud pan ni'n cyrraedd dydd Gwener. A'r penwythnos fori, mae'r penwythnos yn dechrau prynawn yma, dweud y gwir. Felly pawb yn hapus, digon o'r symud ni'n fod yn hapus, a mae da ni lot o hwyl o'n blaen ni ar y sesiwn ma bore yma. Felly croeso enfawr I chi i'r wers fyw ar gyfer yr arweinwyr Adobe Express. Gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyffyrddus, bod chi wedi mewn gyfnod I hwb ac wedi agor Adobe Express I fyny a bod ni'n barod I greu. I ni'n mynd I fod yn datblygu sgiliau diddorol iawn yn y wers heddi. Ni'n mynd I fod yn gwneud ychydig bach o waith dylunio graffigol gan greu hysbyseb cyfryngau cymdeithasol. A wedyn ni'n mynd I greu fideo sionc ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. Felly, lot o sgiliau. Rowch o bod ni yn y chat pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni, fel bod ni'n cael gallu rhoi eich enwau chi lan ar sgrin. A chymod beth, rowch o bod ni hefyd, beth yw eich hoff artistiaid Cymraeg chi, eich artistiaid, eich cerddorion, eich hoff gerddorion a bandiau Cymraeg chi I ni gael gweld. Ni gael gweld fan hyn, pwy sy'n fwyaf poblogaeth. Right, bydd angen dudalen heriau arno chi hefyd, mae hwnna'n sgrolio ar hyd y gwaelod. Bydd eisiau hwnna arno chi heddi achos ni'n mynd I fod yn copio delweddau draw o dudalen heriau I Express. Felly, os I chi ar eich porwr, agorwch Express ar un tab, a wedyn ar tab drws nesaf, ewch i'r dudalen heriau. Mae'n sgrolio fan ar y gwaelod, bit.ly/Express, Dydd Miwsig Cymru, Express, DMC25. Right, iawn. Nawr te, beth sydd â fi wrthych chi? Mae cwbl o beth ydw fi wrthych chi. Yn gyntaf, cofiwch am yr wyl ffilm, ffrindiau. Nawr, mae hwb a Adobe Express yn cynnal gwyl ffilm, cystadleuaeth creu ffilm. A mae hwnna yn mynd I fod yn cymryd lle tuag at diwedd y Gwanwyn. Felly, os oes diddordeb gyda chi athrawon I gymryd rhan yn hwnna, yna cyfrestrwch eich diddordeb gan fynd I gwylffilm25.express.cymru. A y syniad fyna yw bod chi'n gallu bod sawl grŵp neu unigolyn o'ch ysgol chi I gyd yn gallu cystadlu. Felly nid un fideo, un ffilm o'ch ysgol chi yn unig o bod chi'n gallu danfod cymaint â chi moyn o fideos I fewn i'r gystadleuaeth gwyl ffilm. A'r thema eleni yw cynefin sydd yn eitha cyfarwydd I ni'n dweud. Mae'n lot o bethau allwch chi wneud fyna. Right, cofiwch am y reolau. Os ydw i'n mynd yn rhy gyflym, yna allwch chi oedi'r fideo. Os ar ddiwedd y prynawn, bydd Dom yn hala e-bost I chi gyda thystysgrif I bawb sydd wedi cymryd rhan. P'un bod chi jyst wedi gwneud y weithgaredd gyntaf, neu wedi sefyll am y wers gyfan, mae yna thystysgrif I chi. A hefyd, hawliwch barti pizza ar waelod y dudalen heriau. Mae gwybodaeth athrawon sut allwch chi hawlio parti pizza ysgol gyfan. Mae'r gwybodaeth yna I gyd ar waelod y dudalen heriau, os chi'n sgrolio reit o dan yr ail her. Right! Iawn de, dewch ni gael mynd I edrych ar y dudalen heriau te. Cofiwch hefyd, llwch chi ddamfon e-bost atau. Os nag I chi'n gallu rhoi sylwadau ar YouTube neu StreamYard I fi gael rhoi nhw lan ar y sgrin, mae croeso I chi I ddamfon e-bost nôl i'r cyfeiriad nes I ddefnyddio I ddamfon yr links I chi bod yma. Hwna yw'r unig un styfu ar agor. Peidiwch â ddamfon e-bost i'r ysgol digidol, neu fyddai ddim yn gweld. Os newch chi ddamfon i'r cyfrif e-bost Adobe, fyddai'n gweld eich negeseuon chi allai roi nhw lan ar y sgrin. Right, dewch ni gael mynd I edrych ar y dudalen heriau, dyma hi fan hyn. Felly, I agor dudalen heriau, newch yn siŵr chi'n gweld, mae da fi Express ar agor lan fan hyn, ar y top, Adobe Express. Iawn, a dwi wedi agor tab arall drws nesaf iddo fe, a mewn fan hyn, dwi wedi teipio bit.ly/Express, Dydd Miwsig Cymru, 25. Neu wrth gwrs, os da chi ddyfais sy'n gallu sganio cod QR fel iPad, yna llwch chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin nawr I chi gael dod i'r dudalen heriau. Nawr, mae hwn yn gyfle perffaith I ni oedi, achos mae cwbl o bobl wedi gweud siwmai yn barod. Nawr de, da iawn chi, wedi dod mewn yn gyflym. O, right de, nawr de, mae ysgol Banc Ffosfelen, lan ar y banc, y wedi ymuno gyda ni. Lan fan ar y banc. Fi'n credu bod i'n heilog ar y banc heddi. Mae'n weithiau niwlog iawn lan ar y banc, ond fi'n credu mae'n siŵr fod yn eitha clir lan heddi fe ni'n dychmygu. A chi'n bod beth, mae dosbarth sydd wedi ymuno gyda ni o Ysgol Banc Ffosfelen wedi dweud mai adwaith yw ei hoff
band nhw. A chi'n gwybod beth, adwaith yw un o'n hoff bandiau I hefyd. A chi'n gwybod beth, fi'n credu bod fi'n mynd I fod yn defnyddio adwaith fel enghraifft yn yr her gyntaf heddi. Costa del... Costa del Banc heddi. Mae mor ffein yna, greu. Diolch I ti am hwnna. Ie, dwi'n mynd I fod yn defnyddio adwaith, dwi'n meddwl, yn yr enghraifft gyntaf. Fi'n hoff iawn o gerddoriaeth y band adwaith, maen nhw yn really cool. Heledd oedd sy'n chwarae drymiau yn band adwaith, nes I roi gwersi drymiau ddim ychydig bach. Hynna claim to fame fi yw bod fi wedi rhoi gwersi drymiau I drymio'r adwaith. A mae hi'n ffantastig ar y drymiau, mae'n ardderchog. Right, os rhywun arall, fi wedi cael e-bost. Odw fi wedi cael e-bost? Dolwch sôn, te. Dolwch sôn, fi wedi cael e-bost. A lle wrthych chi o ble. Mae'n dod o rywle yng Nghwm Gwendraeth eto. Dewch ni gael lan ar y sgrin. Dyma ni. Pwy sta ni? Siwmai mawr y tîm yr eirydd gan blant dosbarth 2, Ysgol Llaron. O, sori! Sori, dyn ni ddim yn Cwm Gwendraeth. Weles I Llaron a meddwl bod ni yn Llaron Cwm Gwendraeth yna, Llaron Sir Gar. Sori ffrindiau. Siwmai mawr y tîm yr eirydd gan blant dosbarth 2, Ysgol Llaron, Ceredigion. Nawr te, chi wedi bod yn ni o'r blaen. Rydyn ni'n edrych ymlaen I wneud y dasg yma. Ein hoff gerddoriaeth Cymraeg yw Dom a Lloyd ac Aws Gwynedd. Ie, Aws Gwynedd gan Mrs Lionel. Gret, diolch yn fawr I chi, Mrs Lionel. Nawr te, bandiau gret fyna. Aws Gwynedd, sef o'na fi. Nawr te, oeddi hwnna'n un o'r caneuon gorau ni wedi cael yn yr degawdau diwethaf, fydden ni'n meddwl felly bod I. Right, wech ni siapoi. Glatio bant, fi'n clebran flat out fan hyn. Ond dewch chi mewn eich sylwadau, dyfonwch e-bost at athrawon I ni gael gweld pwy sy'n ymuno gyda ni a beth yw eich hoff ganeuon Cymraeg chi. Right, be ni'n neud edrych lewch I ni gael gweld. Sgrolio lawr, right, her un. Cofe, mae'n edrych yn grac yna, dwi? Dafydd Iwan. Her un, ni'n mynd I greu hysbyseb can i'r cyfryngau cymdeithasol. Lle ni'n mynd I greu hysbyseb ar gyfer can Gymraeg y math byddech chi'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol. Iawn. Nawr, os ych chi'n ddim yn siŵr pa gan I wneud, dwi'n meddwl bod fi'n mynd I wneud miliwn gan adwaith, ond os ych chi moyn clywed fwy, a thrawon llwch chi hefyd fod yn defnyddio'r rhestr chwarae yn drwy gydol y dydd, hwn yw rhestr chwarae swyddogol Dydd Miwsig Cymru 2025 ar Spotify. A chi'n gweld hwnna, un cyntaf ar y restr yw miliwn gan adwaith. Iawn? Felly, os ych chi'n chwilio am syniadau, am ganeuon, yna, croeso chi agor hwn lan a sgrolio trwyddo. Wrth gwrs, allech chi ddewis clasur, fel nes I yn yr enghraifft yma fan hyn, clasur I hun, yma o hyd gan Dafydd Iwan, Sibona fi gan Aws Gwynedd, allech chi ddewis rhywbeth sydd ddim ar y restr hefyd, rhywbeth chi'n hoffi. A beth da fi fan hyn, welwch chi fan hyn, yw'r logos swyddogol ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. Iawn? Nawr, byddwn ni'n copio'r ein draw, dim nawr, ond byddwn ni'n copio'r ein draw I Express. A chi'n gweld, na I just dangos chi sut I ni'n neud yna. Llai glicio ar y logo yma, clic, chi'n gweld mae'n agor e lan yn fawr, a wedyn fyddai chi de-glicio copy image, a mynd â hwnna draw I Express. Gau hwnna lawr dyr X, a mae da fi'r fersiwn gwyn a'r fersiwn Dydd. Dibynnu ar eich dyluniad chi, gewch chi weld pa un sy'n mynd I edrych orau. Chi'n gweld yr enghraifft Dafydd Iwan yma, nes I ddefnyddio'r un gwyn gyda sgrifen D. Right, dewch ni gael clatio bante. Fi yn mynd I fod yn mynd ar yr iPad a'r porwr nôl ymlaen, felly os I fi'n mynd chydig bach rhy gyflym, pidwch y phoeni, gewch chi amser tra bod fi yn cyfnewid dyfeisiau. Right, draw I Express, dyma ni ar Express, I ni moyn defnyddio Express yn y Gymraeg wrth gwrs. Felly I newid cyfrwng iaith Express, mae eisiau I ni glicio yn y cornel top ochr dde ar yr avatar. Drws nesau'r gloch, welwch chi'r cylch yma. Trwy hwb mae'r ein I gyd yn las, dwi'n meddwl, rhyw fath o batrwm glas. Clic ar hwnna, a sgrolio lawr, a welwch chi settings. A o dan settings, I ni newid iaith Express i'r Gymraeg. Dyma ni, y dewis cyntaf yna, Cymraeg, cau'r ffenest gosodiadau, a na fe, mae hwnna yn ail lwytho. Right, ni wedi cael cwbl o siwmais to, tra bod chi newid iaith Express i'r Gymraeg. Mae da ni, siwmai, Miss Jones,
Bore da, Ysgol Morfan Efyn. Siwr i chi fan'na yn Ysgol Morfan Efyn. Rowch o bod i ni Ysgol Morfan Efyn. Beth yw rai o'ch hoff ganeuon Cymraeg chi? A i ni hefyd wedi cael Mrs Griffiths nôl to o Ysgol Ffwrnes. Wel, croeso nôl i chi Mrs Griffiths a plant Ysgol Ffwrnes. Dosbarth y Swister, blwyddyn 4. Yr ail dro i weld chi wrthos hyn, fi'n gwybod. Wel, diolch yn fawr i chi am ddod. Diolch am ddod to. A dewch wrthos nesaf fyd. Mae'n ddiwrnod defnyddio rhyngrwyd yn... Beth yw e? Fi'n gofio beth yw e. Defnyddio rhyngrwyd yn fwy diogel. Teitl bachog na. Right, a fi wedi cael e-bost hefyd. Pwys da ni ma. O, swir. Dyma ni. Un e-bost bach to. A wedyn ewn ni mlaen. O, fi joio cael y sylwadau yma mewn. Mae'n gret gweld enwau'r sgolio yna. Right, pwy stan ni te? Bore da, siomai, ddosbarth Derwen, Ysgol Gymraeg y Fenni. Wel, croeso mawr i chi, Mrs Roberts. Diolch am alw neges mewn. Siwr i chi blantos Ysgol Gymraeg y Fenni. Edrych ymlaen i'r wers fyw. Rydyn ni'n hoffi Aws Gwener ac Elin Fflir. Wel, dau o gewri cerddoriaeth pop Gymraeg. Byddai ni'n dweud fyna, Aws Gwener a Elin Fflir. Dewis da iawn. Right, we cyn i ddechrau. A 10 munud, dwi'n mynd. Right, nawr, i ni yn mynd i fod yn creu'r dyluniad yma ar gyfer y cyfryngau cymdeithasol. Ar y cyfryngau cymdeithasol, i chi yn gweld lot o ddyluniadau yn cael ei wneud ar gynfas siap sgwar. Felly, dewch i ni gael wneud hynny am newidiaeth fach. Felly, ar dudalen Cartref Express, dwi'n mynd i glicio ar y smotyn plus yn y cornel top ochr chwith, ar y smotyn plus, cornel top ochr chwith, a mewn yna, dwi wedyn yn mynd i ddewis sgwar. Right, clic ar hwnna, a dyna ni. Right, nawr, beth i ni moyn nawr yw, i ni eisiau dechrau meddwl am lliwiau ni'n mynd i fod yn defnyddio. Nawr, mae arddull yr logos ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. Mewn yw arddull wedi cael ei gwneud â llaw. Chmo, maen nhw'n eitha garw. Maen nhw'n cool iawn, ond mae'n arddull eitha garw. Felly, be fi'n mynd i wneud yw chwilio am rhyw fath o gefndir sy'n edrych fel rhywbeth sydd wedi cael ei beintio ar frys. Chmo, rhywbeth sydd wedi cael ei beintio a chahast yn eitha garw. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar yr ochr chwith. Elfennau. A dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd, wrth gwrs. Chwilio am gefndir, background. A fan hyn, fi'n i chwilio am rough paint. Rough paint. A fi moyn rhywbeth sy'n edrych fel bod wedi cael ei beintio, chybod, gyda brwsh mawr cras. Felly, rough paint. Rough yn Saesneg, R-O i gwpan G-H. Rydyn paint, P-A-I-N-T. Rough paint. Right, a mae 617 o ganlyniadau gyda ni. Sy'n ddigon o ddewis wedyn ni. A dwi eisiau rhywbeth eitha lliwgar. Chi'n bod, mae hwnna'n greit, yn dwi? A fi'n licio hwnna hefyd. Felly fi moyn rhywbeth eitha lliwgar sy'n edrych fel bod wedi cael ei beintio gyda rhyw frwsh paint. Mae hwnna'n cool. Brwsh paint mawr, cras. Llwyth o ddewisiadau cool ma. O, fi'n dwlu ar hwnna. Ydw. Right. O, a fi'n licio hwnna. Na, fi'n fynd am hwnna, fan hyn fi'n credu ar y poror. Y lliwiau yna'n fendigedig. Right, nawr te. I ni mynd i neidio draw i'r iPad nawr te i gyrraedd yr un man. Felly cymrwch chi'ch amser, allwch chi glicio trwy'r cefndiroedd yma a dewis yr un i chi'n hoffi fwyaf gyda'r paint cras yma, paint garw yma. Right, draw i'r iPad. Dyma ni. Right, hwnna wrth dal yn heriau, sy'n eisiau hwnna yn fi nawr. Skip draw i Express. A i ni'n mynd i ddechrau gyda cynfas sgwar, plus, a i ni'n dewis creu sgwar. A dwi eisiau cefndir, bwrw ymlaen. A eisiau cefndir, felly fi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith, a sgrolio draw i'r cefndiroedd, a fan hyn wedyn dwi'n mynd i chwilio am rough paint. Dyna ni. Right, a to, yr un peth eto, lle sgrolio, lle i wasgu ar un, ar sef lwytho,
Ydw i'n llwytho? Ydw i'n llwytho? Chwa be, fi'n credu bod yr we yn mynd yn arafach gyda fi yn yr ystafell yma. Cofio di cyrraedd. Right. Ydyn llwch chi glic ddewis sy'n gwahanol, a bydd e newid y draw. Bydd e newid y draw. Bydd e newid y draw. Right, na ni, fel na. Pa un a fi am de, pa un a fi am. Sa'n ni neud lot, achos mae'r iPad ma'n bod yn eitha araf bod yma. Fi ddol ygor porffor ma sydd da fi a dweud gwir. A am rhywbeth chydig bach yn wahanol, felly. Rhaid am hwnna. Neu hwnna. Hwnna. Right, great. Right e. Felly mae'r cefnir gyda'n barod. Mae'r cefnir yn bwysig, achos mae hwnna'n i osod naws gweddill y dyluniad. Right, draw i'r porwr i ni gael symud ymlaen. A chymod beth, mae Ysgol Morfan Efyn wedi dod nôl. Mae'r plant wrth i bod e'n gryndo o'r bwncath. Ie, mae ambell i banger gyda bwncath, yn dweud. Mae Lydyr Glyn yn dod draw ato mlyd llun. Waw! Pidwch a sôn. Chi'n cael gig yn yr ysgol. Mae'r plant yn gyffroes iawn, fi'n siŵr bod chi. So, ydych chi erioed wedi bod yn gyffroes am ddydd llun o'r blaen blant? Wel. Na gyffroes newyddion gwych. Wel, joiwch hwnna. Right e. Mlaen â ni. Rhywun wedi ala e-bost i fi. Nid chi. Dom mewn a'n e-bostio fi am rhywbeth. Gwa'n gwybod bod gwers da fi. Right. Dewch i ni gael mynd i chwilio am lun te. Nawr, ni moyn llun o'r artist. Felly, i fi mynd i wneud, na i wneud adwaith, dwi'n meddwl, draw fan hyn ar y porwr. Felly, mae eisiau ni fynd allan o Express i chwilio am luniau'r artistiaid yma. Iawn? Felly, di ni ddim yn mynd i allu defnyddio y cyfryngau i chwilio am lun o adwaith. Bydd ddim llun o adwaith mewn yn fan hyn. Iawn? Felly, ni'n mynd i gofod defnyddio y we, dod o hyd i lun, copio fe draw. Iawn? A wrth gwrs, mae eisiau ni fod yn ofalus pan ni'n neud hynny. Right, dwi'n mynd i agor tab arall ar y porwr. Dyma ni. A dwi'n mynd i chwilio am enw'r band. Nawr, dwi'n eitha siŵr bod Google Images ddim yn gret trwy'r cyfrifon hwb. Felly, falle bod werth i chi i fynd i Bing. Iawn? Bing yw fersiwn Microsoft o chwilio Google. Iawn? A pan o'n i'n gweithio yn yr ysgol Maes y Gwendraeth, o'n i'n wastad yn ffindo bod chwilio delweddau gyda Bing yn gweithio'n well trwy gyfrifon hwb na Google. Ond mae croeso chi ddefnyddio Google os mae'n gweithio'n iawn. Newch chi beth chi moyn. Right, ni'n chwilio fan hyn am adwaith band. A dwi'n chwilio am lun. Felly na i fynd ar y top, wedyn ni images. Right, a fi'n chwilio am lun o'r band. Iawn, a mae llwyth o ddewisiadau fan hyn, ond fi'n meddwl bod fi'n i'w ddefnyddio'r un yma, mae'r un yma'n cool. A fi yn mynd i moyn tynnu'r cefndir hefyd, felly meddyliwch am hwnna, ydy'r llun yn un sy'n mynd i fod yn hawdd i dynnu'r cefndir neu beidio. Right, felly dyma'r llun dwi eisiau o adwaith, felly fi'n mynd i glicio, right click, copy image. Nawr, os ych chi ar Chromebook, i chi i glicio, i chi'n clicio gyda 2 fus ychydig yr agor ar y trackpad ar yr un pryd. Clic, 2 fus yr un pryd ar y trackpad, a mae hwnna'n agor y ddewislen yma i fyny. Copy image, cool, a wedyn lle fi nôl draw i Express, a wedyn i fi mynd i glicio fan hyn eto. Chi'n gweld dwi'n glicio allan ar y llwyd fan hyn. Glicio a glido. Neu wrth gwrs, chi ddefnyddio Ctrl-V ar eich bysellfwrdd, Ctrl-V. A hwnna'n glido'r llun i fewn. Iawn? Felly, chwilio am lun ar y we, copio fe, a wedyn dod draw i Express, glicio, glido fe mewn. Right, gewch chi fi wneud hwnna nawr te ar yr iPad hefyd, achos mae hwnna'n gam bach mae eisiau chi cymryd eich amser i wneud yn dweud. Right, dyma ni fan hyn, dyma fi ar yr iPad. Felly, fi'n ei wneud rhywun peth, fi yn mynd i fynd draw i, mae Chrome dy fi ar agor fan hyn, a dwi yn mynd i agor tab arall, fan hyn, drws nesau y dudalen heriau, a fi'n i chwilio am, na i wneud Dafydd Iwan tro ma, felly, fel enghraifft, iawn? Felly, na i chwilio fan hyn, Dafydd Iwan, na ni.
Ie. Right, a eto dwi eisiau delweddau, felly images fan hyn. Right. Nawr, dwi'n mynd i fod yn tynnu'r cefndir, felly, chymod, fi eisiau un le allai tynnu'r cefndir yn ddigon rhwydd. Beth am dan o fe fan hyn yn canu cyn y gêm Bêl Drôn? O, na foment, oedd hwnna, chi'n cofio hwnna? Right, nawr dyw hwnna ddim... oedd e ddim yn lun safon da iawn, oedd e, ond nawr mae wedi gwella. Right, nawr ar yr iPad, dala mis lawr, copy image. A nawr allai newid app, nôl draw i'r iPad, dala mis i lawr ar y llwyd, glido, paste. Na fe. Iawn? A dyna ni wedi cael hwnna. A hwnna yw'r cam mwyaf lletwyth byddwn ni'n dweud. Iawn? Felly, dod o hyd i lun yr artist, copio fe, nôl i Express, a glido fe mewn. Pwy sda ni fan hyn? Mae da ni rhywun yn real y neges mewn bore da, ysgol Iolo Morganog. Siwr i chi ffrindiau, croeso mawr i'r wers. Diolch am ymuno gyda ni o ysgol Iolo Morganog. Right, a ni hefyd wedi cael e-bost fach, dwi'n meddwl. Rhywun yn gofyn am ddolen i wers Saesneg prawn mewn na. Right, dim problem. Right, iawn te. Beth ni'n mynd i nawr yw, mae eisiau ni dynnu'r cefndir ar hwn. Felly, nôl draw o fi. Ydych chi'n gwybod fel i dynnu cefndir? Remove background, tynnu'r cefndir ar ddelwedd. Yn hawdd iawn ar Express, yn dweud. Dwi'n mynd i glicio ar y llun yma, llun cool yma o fand adwaith. A i fi mynd i glicio nawr ar y ci hapus yn y ochr chwith fan hyn sy'n mynd i dynnu'r cefndir. Iawn, a mae Express yn mynd i wneud i waith, dyna ni, a mae hwnna wedi tynnu'r cefndir. Cool, ynddo fe. Right, nawr te. Nawr mae eisiau chi i benderfynu beth yw'r ffordd orau i lenwi eich papur chi. Nawr, bydd eisiau ni gael testyn, enw'r band a enw'r gan. Felly, chymod, fi'n mynd i gadw chi ar y top fyna ar gyfer adwaith miliwn. Nawr, os daw un person bydde da fi, fel sta fi ar un Dafydd Iwan, felly chi'n ei roi Dafydd Iwan, chymod, i'r ochr fyna, a wedyn bydde digon led fi ar yr ochr dde i'r testyn. Ond meddyliwch nawr, fel mae'r testyn yn mynd i ffitio orau ar eich dyluniau chi. Fi'n mynd i lenwi lled y dudalen gyda'r band yma, achos mae 3 ohonyn nhw. Dwi'n mynd i cael nhw draw i un ochr, neu bydd un ohonyn nhw ar goll. Mynd i torri rhywun mas, twlio rhywun mas o'r band. Felly, newn ni fynd rhywbeth fel yna, yn credu. A mae lled fi i'r testyn ar y top, enw'r band ar y top, a wedyn enw'r gan, felly, yn y bwlch yma fan hyn, rhwng pennau y merched fan hyn. Right, iawn. Felly, fi'n hapus gyda'r lleoliad na. A fi draw i'r iPad i wneud yr un peth. Dyma ni fi ar yr iPad. A i ni yn dewis y llun. Tynnu'r cefndir. Nawr, gyda'r llun yma, llai wneud nhw'n wahanol. Achos mae dim ond Dafydd Iwan sydd. A sa'n meddwl bod angen y microffon, felly fi'n mynd i ddefnyddio. Chi'n gweld yr botwm yma ar yr ochr, felly tocio. Na i zoom mewn i chi gael gweld yna'n well. Right. A'r ochr, y cornel y bocs i fi'n gallu newid maint y llun. Ond ar ochr hir fan hyn, mae da ni yr ddolen hir yma a i fi'n gallu tocio. Fi'n cael gwared ar y microffon. Dyna ni. Right, dyna fe. Right, nawr, i fi'n gallu cynyddu maint hwnna, a i fi'n mynd i gael chymod, i'r ochr fan hyn. Rhywbeth fel yna. Ie. Mae hwnna'n gweithio'n gret. Just fel la. Wel, mae lled y fi nawr i'r ochr dde fyna i roi enw Dafydd Iwan ar gan yma o hyd. Felly, meddyliwch am, a falle bod os mae'ch artist chi yn edrych i'r cyfeiriau gwahanol, falle byddwch chi'n penderfynu roi nhw draw ar ochr hyn y dudalen yn edrych y ffordd arall, ac ar y testyn fyna. Felly, mae lan i chi i fframio'r artist, y band neu'r artist, yn y ffordd i chi meddwl sy'n gweithio orau i weithio gyda'r llun sydd â chi. Right, nôl i'r porwr, te.
be ni'n mynd i nawr? Wel, nawr i ni'n mynd i droi'r llun yma i edrych fel bod e'n rhan o'r cefndir. Iawn, ni'n moyn i'r llun i edrych fel bod e'n perthyn i'r cefndir, achos mae'r paint yna a'r ffotograff ar hyn o bryd ddim yn edrych fel bod nhw'n perthyn iddi gilydd. Felly, be fi'n ei wneud yw defnyddio effaith deilyw yna fe. Felly, dewis y llun, y ffotograff o'r band, a fi'n mynd i fynd i'r effeithiau ar yr ochr chwith. Oki. Nawr, a chi'n chi gweld fan hyn wedyn bod chi effeithiau deilyw. Felly, chi roi rhain arno, gret. Ond, chi'n gallu dewis beth yw'r lliwiau, chi'n gallu dewis, felly os ych chi moyn dewis un o'r rhain sy'n barod i fynd, yna ewch amdani. Ond, allwch chi ddewis y lliwiau yn fwy penodol. Enghraifft, allai fynd i'r fan hyn, o le mae'n dweud deilyw, clico ar personol. Right, a nawr fi chi dewis cysgodion a'r amlygu. Sef, beth ydw i eisiau i fod y lliw tywyll yn y ffoto, a beth i fi moyn i fod y lliwiau golau yn y ffoto. Felly, beth llai i wneud yw dewis, beth yw'r lliw mwy a llachar sydd â fi ar y paint yna, yn y cefndir? Wel, fi'n credu o'r glas yma yw e. Y glas yma fan hyn yw e, dwi'n meddwl. Iawn? Felly, allai ddewis hwnna, fi nôl mewn i'r effeithiau, fel yr amlygu, dewis y pipet, nawr te, a i ddewis yr glas golau yma. Gret, chi'n gweld mwyn wedi gosod hwnna nawr fel y lliwiau golau yn y ffoto o'r band. A wedyn yr cysgodion, clic fan hyn, clicio ar y pipet, a nawr dwi'n meddwl beth yw'r lliw tywylla sydd gyda fi ar y paint yma yn y cefndir. A dwi'n meddwl mae'r porffor yma fan hyn, felly. Chi'n ni'n gweld, triwn ni hwnna. Ie, na fe, gret. A chi'n gweld beth sy'n digwydd yw, mae wedi gosod wedyn y lliwiau yna i'r ffoto. Nawr, allwch chi hefyd, os ydych chi eisiau, dim rhaid i chi, ond os ydych chi eisiau chwarae rown gyda fe yn ymhellach, allwch chi hefyd fynd i'r addasiadau, nawr te. A enghraifft, allwch chi gynyddu'r cyferbyniad. Chi'n gweld beth mae hwnna'n neud? Neud o'r lawr o'r cyferbyniad, os chi'n moyn iddo fod yn fwy fflat. Ond dwi'n licio cynyddu'r cyferbyniad reit lan. Y disgleirdeb, ydych chi eisiau bod yn o leiach, neu'n dywyllach. Cyfr yr un golau yna'n cwl, dwi. Allwch chi hefyd, ydy'r uchafbwyntiau mynd i fod yn fwy golau. Felly gwthio nhw reit tuag at y lliw glas golau yna. A wedyn ydy'r cysgodion yn mynd i fod yn fwy tywyll, yn gwthio nhw reit tuag at yr lliw tywyll na nes i ddewis. Gret. Allwch chi hefyd chwarae, byddwn ni'n gadael felly'r dirlawnder a'r cynhesrwydd, achos mae hwnna'n mynd i dynnu'r lliw mas, a y pwrpas o hwn oedd i roi lliw mewn ar y llun. Felly na i adael yr dirlawnder, a mae'r cynhesrwydd hefyd yn mynd i wneud pethau rhyfedd. Felly na i adael rhain a'i fod, ond allwch chi i finio fe chydig, os chi eisiau. Na'n rhoi effaith cwl iddo fe. Sa'n meddwl bydden ni'n pylu fe, ond allwch chi, os ydych chi'n meddwl bod e'n cwl. Allwch chi bylu fe hefyd, rhoi blur arno fe. Sa'n credu bod fi'n mynd i wneud hwnna, fi moyn gweld i gwynebau nhw yn glir. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth, te. Dyma fe. Right, chi'n cofio not y be nes i, o rhoi'r effaith deilyw na ar yr artist. Felly, clic ar y llun, mynd i'r effeithiau, a wedyn yn yr deilyw, dyma ni. A allwch chi just defnyddio rai o'r rai sydd fan hyn yn barod i fynd, os ydych chi eisiau. Iawn, mae rhain yn lot o ddewisiadau gret fan hyn. Neu mynd i'r deilyw fan hyn, dewis rhaid cysgodion. Rhaid ni fynd am y lliw tywylla sydd gael yma. Na fe? A'r amlygu, mynd am y lliw goleia sydd â fi ar y paint yma ar y cefndir. Gret, na fe? Chi'n gweld mae hwnna'n edrych fel bod e'n rhan o'r dyluniad, ond dwi'n meddwl bod eisiau fi i fynd a newid cwpl o'r addasiadau. Cyferbyniad reit lan, ie. Yeah. Disgleirdeb, felly lawr tro yma, nid lan, lawr. Uchafbwyntiau lan, cysgodion lawr. Minio. Ydy fi moyn y minio yna?
hanner ffordd o'ch e. Yna fe, gret. Yna Dafydd Iwan yn barod. Iawn. Felly, chi'n gweld yr un effeithiau yna ni'n defnyddio ar y ddau enghraifft. Felly'r effaith deiliw gynta a wedyn mynd mewn i'r addasiadau a jyst chwarae rownd gyda nhw. Chwarae rownd gyda nhw, gweld beth maen nhw'n wneud a gweld os mae'n gwella neu'n gweithygu eich dyluniad chi. A os nag chi'n hoffi fe, llwch chi fynd yn ôl a dad wneud e. Right, iawn. Wel, mae'n mynd yn dda yma. Nesaf mi eisiau ni gael enw'r gan ac enw'r artist. Felly, dyma fi nôl ar yr poror. O, ni wedi cael neges dy Miss Owen. Siwr i ti, Miss Owen. Bore da o ddosbarthiadau blwyddyn 5 a 6, Ysgol Gymraeg Llangenech. Nawr te, Llangenech. A chi'n mo beth, yn Llangenech, mae yna studio recordio hyfryd, studio Sonic One, le mae llawer iawn o'r hits mawr Cymraeg yma wedi cael ei recordio, chi'n gwybod. Lot o artistiaid Cymraeg yn mynd at Tim yn ei studio ysblennydd yn Llangenech i recordio'r caneuon yma. Felly fi'n siŵr bod chi wedi bod na am spin felly blant ysgol Llangenech. Croeso mawr i chi, diolch i ti Miss Owen am y neges. Croeso mawr i chi, diolch am ymuno. Right, nawr te, mae'n amser fi gael enw'r band mewn. Felly, roi testyn, i ni'n mynd i fynd i testyn ar yr ochr chwith, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n mynd i ysgrifennu enw'r band sef adwaith. A dwi'n mynd i wneud hwn mewn prif lythrennau. A-D-W-A-I. Iawn. Reit, nawr. Hwna chi do lan. Mi eisiau fi newid y maint, felly dwi'n i gydio yn y ddolen ochr yma, just i gynyddu'r maint. Na ni. Unwaith mae'n cyrraedd y ryw faint o seis, i chi'n cael dolen ym mhob cornel. Ond pan mae'n fach, mae'n jyst mewn un cornel. Rai, mae eisiau llenwi lled yr canfas gyda enw'r band. A chymo, mae'r ffont yma'n anobeithiol. Felly, dych chi'n cael mynd i weld y cyfan o'r ffontiau argymhellir. Fi'n chwilio am rhywbeth sy'n edrych felly fel bod wedi cael ei wneud â llaw, rhywbeth sydd wedi cael ei beintio, felly byddai'n gret, dim un o'r rhain. Na, dim un o rhain. Na. Right, na, dim un o reina. Felly, dewch i ni gael mynd mewn i'r gwimplen fan hyn te a chwilio am ffont sy'n edrych fel bod wedi cael ei wneud â llaw. Mae marker yna'n cool, permanent marker. Felly, yna i fynd am hwnna. Ond fi jyst yn mynd i scroll trwy ddo. Fi moyn rhywbeth trwchus sy'n edrych fel bod wedi cael ei wneud â llaw. Rhywbeth trwchus sy'n edrych fel bod wedi cael ei wneud â llaw. Neu jyst rhywbeth really cool. Fel, chymod, mae hwnna nawr enghraifft yn cool iawn. Felly a fi am hwnna nawr. Flegrei. Felly, mae'n ffordd dda o ddod o hyd i ffontiau. Nwedig os chi'n chwilio am rhywbeth trwchus sy'n tynnu sylw, yw i jyst sgrolio'n eitha cyflym trwy'r ffontiau a gweld os rhywbeth yn neidio allan i chi. Chymod, mae'r permanent marker yna fan nawr, yn dweud. Chi'n gweld, mae'r stencil na'n un trwchus neis. Fi'n licio hwnna'r vortis na, mae hwnna'n un da hefyd. Felly, just scroll, pidwch yn mynd yn araf, scrollwch yn gyflym, chwel mae hwnna'n am y pigmo yn edrych yn gret, yn dweud. Pidwch yn sgrolio'n araf, cerwch yn gyflym fel hyn, a just sefwch chi weld os rhywbeth yn neidio allan. Waw, Modak. Mae hwnna'n brill. Felly, hwnna fi ddi nawr. Ie, hwnna fi ddi. Felly, sgrolwch drwy gyflym, a na ni, just sefwch chi weld os oes rhywbeth yn neidio mas i chi. Right, nawr, be fi'n ei wneud nawr yw defnyddio'r un lliwiau yma sydd da fi ar yr effaith deiliw ar y testyn. Felly fi'n mynd am y llenwad, a felly ai am y lliw golau yma ar gyfer y llenwad, a wedyn dwi'n mynd i roi amlinell, felly llusgo'r amlinell yna i fyny. A'r amlinell dwi'n mynd i fynd am y lliw tywylla sydd da ni fel yna. Gret, a nawr dwi'n mynd i roi hwnna just tu ôl y ffoto. Dwi eisiau bod pen heled sy'n chwarae drymiau i adwaith just o flaen y testyn fyna. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r stack einau a llusgo hwnna fel yna. Fi'n credu bod hwnna'n effaith cool pan mae y llun yn mynd dros y testyn. Chymod beth fi'n mynd i wneud hyd o fwy ohono fe. Fel yna. Gret. Right. Sio mae'n dod ymlaen â chi. Fi'n cael lot o hwyl fan hyn. Gobeithio bod chi'n cael hwyl.
Mae hwn yn lot fawr o hwyl. Right, wel be fi'n ni'n neud nawr yw roi enw'r gan, a wedyn ewn ni draw i'r iPad i wneud y testyn eto. Iawn, felly cymrwch i'ch amser. Nawr, ar gyfer enw'r gan, fi'n mynd i ddefnyddio yr un testyn, yr un ffont eto. Fi'n mynd i ddyblygu hwn, mwy, dyblygu. Iawn, y testyn, dyblygu fe. Dyma ni. A enw'r gan dwi eisiau hysbysebu gan adwaith yw miliwn. Felly, dwi just nawr... right. Mae e tu ôl i'r llun. Iawn? Sydd yn broblem pan i fi'n trial newid y testyn. Felly, gyda'r testyn newydd yma, llusgwch e'r top. Llwch chi wastad llusgo fe nôl o dan pan i chi eisiau. Ond am nawr, fi'n mynd i llusgo fe'r top tra bod fi'n gweithio yn fe. Right. Newid y testyn a i ddweud miliwn. Iawn. Allan ni gael miliwn. Hwna mewn llythrennau bach, felly. Ie, fi'n cymryd hwnna'n effaith eitha cool, ydy. Ie. Right. Gen i ymfawr ar y dechrau. Cyn i'r athrawon roi stŵr i fi. Right, na ni. Nawr, fi'n mynd i gadw'r ymlinell yr un peth, achos fi'n licio fel mae'r glas tywyll yna yn toddi fewn iddi gilydd. Ond yr testyn i hunan, y miliwn yma, fi'n i newid hwnna i liw golau arall sydd â fi ar y cefndir yma. Felly, gwyrdd neu'r pink, gewn ni weld. Felly, clic ar hwnna ar lliw llenwad fan hyn. I fi jyst yn mynd i ddewis pipet a dewis bacau am y pink golau yma sydd am fan hyn. Ie! Gwych. Gwych. A nawr, i fi'n mynd i hala hwnna nôl. Iawn, fi'n mynd i ddod ar llun nôl i'r top. Dyna ni, chi'n gweld mae'r gwallt yna eto dros y testyn. A chi'n gwybod beth, i fi'n mynd i gynyddu maint y testyn fel bod e'n mynd tu ôl i'r pennau chydig fwy to. Fi'n credu bod yr effaith yna yn cool iawn. Cool iawn, ydw. Fi'n hoff iawn o, fi'n hapus iawn gyda hwn. Right, draw i'r iPad i Dafydd Iwan i gael dala lan. Dyma fe fan hyn. Right. Mae rhywun yn gweud siwmai, dalach sound. Mae rhywun yn gweud helo. Pwy sta fi? Pwy sta fi yma? Fi wedi cael neges gan Mr Jones. Perthyn i fi, siwr o fod. Ni bod nhw fo'n perthyn, sdim lot o Joneses i gael, os e? Dyma ni, bore da gan ddosbarth Porth, Solfach, Ysgol Cymru, Pwllheli. Diolch i chi, Mr Jones, am ddanfon hwnna mewn. Croeso i chi ffrindiau o Ysgol Cymru, Pwllheli. A ni hefyd wedi cael neges gan... Dalach sownd. Mi ffili copio hwn. Nawr te. Mae'r ffrindiau yma sy'n ymuno ddim yn bell o gwbl. Maen nhw lawr ar hewl wrtha i. Pwy stan ni yw... Bore da, wrth ddosbarth 7-4, Ysgol Cyfun Gymraeg, Bro Myrddin. Whoop, whoop. Rai o'n hoff artistiaid ni, Gwener, Los Blancos, Dafydd Iwan, a'r Welsh Whisperer. Nawr te, wel, cysylltiadau cryf o'na, achos wrth gwrs y Welsh Whisperer yn gyndisgybl yn Ysgol Bro Myrddin. A wedyn criw Los Blancos hefyd yn gyndisgyblion Ysgol Bro Myrddin. A chymod beth, bach o trivia i chi, mae un o Los Blancos yw Osian, sydd yn frawd i heledd sydd yn adwaith. Na ni? Fi'n credu fi wedi cael yna, reit? Ydw, fi wedi cael yna iawn. Felly, diolch yn fawr i chi, dosbarth 7-4, am ddanfon y neges yna mewn. Gobeithio bod chi'n joio'r wers. A diolch i chi, Miss Carrick, am ddanfon y neges na mewn. Gret. Right. Nawr te. Chydig o claptio bant gyda Dafydd. Gyda DI. Dafydd Iwan. Testyn. Testyn ar y chwith. A wedyn i fi mynd i glicio ychwanegwch eich testyn ar y top. A dwi jyst yn mynd i deipio Dafydd Iwan. Nawr, mae hwn yn ddoi air. Felly, fi'n credu bod eisiau fi gael Dafydd Iwan ar linellau gwahanol. Na i ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig, achos mae hwn yn gret ar gyfer y math yma o beth. Chi'n gweld gyda'r cynllun testyn dynamig, chi'n gallu ailfeintio fel yna, a mae'n mynd i wthio nhw arno i wahanol linellau, a wedyn bydd mae'n automatic yn neud y gair Iwan yn fwy o faint fel bod e'n llenwi'r un bwlch a Dafydd, sydd yn gret. Right, font, eto, yr un tric dwi'n meddwl, da i just sgrolio'n gyflym trwyddo nhw a gweld beth sy'n neidio mas.
fel ffont, cryf, cool, rhywbeth fel, o'n i yn hoffi hwnna, nag o'n i'r fflag rei. A mae'r siapau fyna gyda'r iwan yn gred. Right, nesa te, mae eisiau, newn ni roi fel am yna. Nesa, i ni'n mynd i roi dewis y lliw. Felly to fi'n mynd i'r llenwad a dewis y lliw goleia. Neu na, chi'n bod beth, fi'n mynd i wneud y gwrthwyneb. Fi'n mynd i ddewis y lliw tywylla sydd da ni ar, mewn yn ei gegau mewn na fe. Wedyn dewch lan ar amlinell, a i ni'n mynd i ddewis y lliw goleia, mae hwnna ar ei dalgen efo, na fe, gret. Hwna'n edrych yn bryl. A nawr i fi yn mynd i ddyblygu hwn. 3 dot, dyblygu, lawr a fe. Newid hwn nawr i ddweud yma o hyd. Gred, nawr, dwi eisiau hwnna i fod yn llai. Na i enw fe, rhywbeth fel yna. Na i ddod nôl lan ar trwch yr amlinell. A fi'n mynd i ddefnyddio'r un tric, fi'n mynd i adael lliw yr amlinell i'r un peth, fel bod nhw'n toddi mewn iddi gilydd, ond fi'n mynd i newid lliw y testyn i liw tywyll arall sydd â fi fan hyn ar y dyluniad. Felly llenwad, just fynd o unrhyw liw tywyll-ish, na fe, fel yna, sydd ar y dyluniad. Gret, right, fi'n credu gallu hwnna fod bach yn fwy a gweud y gwir, fel yna, na fe. A mae hwnna yn edrych yn ffab. Right, nawr, ni bron ar ben te gyda'n her gyntaf. Bron iawn ar ben. Na gyd sy'n rhaid ni'n neud nawr yw dod mewn â logo swyddogol Dydd Miwsig Cymru. Felly nôl i'r porwr, ni gael just mynd drosto fel i wneud hwnna. Felly dyma fe fan hyn, i ddod ar logo swyddogol i fewn, ewch draw i'r dudalen heriau, a chi'n gweld fan hyn, mae'n dweud ar yr her gyntaf, chi'n gweld y logo swyddogol fan hyn. Yr un gwyn, neu yr un... Wel, fi'n gweud gwyn, siap gwyn gyda'r testyn D, neu'r siap D gyda'r testyn... mae'n droloio ar gweud gwir, credu. Felly, beth sy'n gweithio orau i fi fan hyn, dwi'n meddwl yr un cyntaf, fi'n credu, bydd hwn, yr un gwyn fydd yn sefyll bant orau, dwi'n meddwl. Allwch chi just trial y ddau. Felly, clic yno fe, de-glicio, copy image, iawn, gwmwys fel wnaethon ni gael llun yr artist, copy image, nôl draw i Express, a wedyn ar y llwyd eto, glido. Neu allwch chi just ddefnyddio Ctrl-V. A nawr, le sy'n gweithio orau? Ydw i'n gweithio orau mewn cornel, dych chi? Mewn cornel. Ydw i'n gweithio orau reit yn y canol. Pa mor fawr allwch chi gael e? Allwch chi gael e'n fawr iawn? Neu os angen iddo fe fod yn eitha bach gyda'ch dyluniad chi? Iawn, felly mae eisiau chi benderfynu nawr, chi yw'r dylunwyr, eisiau chi benderfynu ble mae hwn yn rhoi mwy o falans i chi. Ydw e'n well bod fi'n rhoi fe fel yna, achos bod lot o destun draw ar ochr dde dyluniad fan hyn, ydw e'n well bod yr logo Dydd Miwsig Cymru yn y cornel gwaelod ochr chwith draw fan hyn. Neu ydw e'n well bod e just reit yn y canol. Os chi ddim yn siŵr, mae canol wastad yn gweithio'n weddol. A wedyn, ydw fi'n gallu gwneud hwn yn eitha mawr, neu na, wel, fi'n credu bod hwnna'n bach yn ormod yn dweud. Felly, drwchwch chi nawr beth sy'n gweithio orau o ran yr logo. Right, a fi nôl i'r iPad ar gyfer... nawr te, cyn bod fi'n mynd i'r iPad, ar y porwr, sa'i di enwi hwn eto. Jiw. Felly, na enwi hwn yn Hysbys DMC25. Hysbys Dydd Miwsig Cymru 25. Gret. Iawn, a os i chi moyn lawr-lwytho hwnna a rhannu fe, llwch chi clicio lawr-lwytho, a lawr-lwytho fe fel PNG, llwytho fe lawr. Os chi'n mynd i argraffu fe, byddwn ni'n lawr-lwytho fe fel PDF argraffu fyna. Neu, os i chi'n defnyddio Google Classroom neu Microsoft Teams, allwch chi glicio ar y botwm rhannu a danfon hwnna'n syth mewn i'r seiniad ar Google Classroom neu ar Teams. Neu, allwch chi rannu dolen, felly allwch chi clicio ar dolen gweld yn unig, creu dolen, a bydd unrhyw sy'n clicio ar y dolen a wedyn yn gweld eich dyluniad ardderchog chi wedi cyhoeddi i'r we. Felly llwyth o ddewisiadau i chi fyna o ran sut i rannu a cael eich gwaith allan o Express.
Right, draw i'r iPad i gael gorffen bant a dod mewn ar logo. Felly, dyma fi, dyma Dafydd fan hyn, dyma fi. Felly, chi'n neidio nôl draw i Chrome fan hyn, a mae dal yn heriau'r agor dy fi. Dria'r un arall, dria'r un tywyll. Dal am is i lawr, copy image. Neidio nôl draw. Dal am is lawr ar y llwyd, glido, paste. Cool, right. Ie, fi yn licio hwnna, achos mae'r testyn yn dangos trwyddo fe, chi'n gweld? Mae'r testyn yn droiw. Nawr, fyna, dwi ddim yn gallu darllen e. Ond draw fan hyn, cyfrwng neis bod ni'n cael y gweiad na trwyddo fe. Felly, lle mae hyd yn oed fan hyn, a bach o ongl, felly. Na, Jones, na. Right, fi'n credu bod hwnna'n gweithio neis lawr fyna. Ydy, licio hwnna. Ty bach llai amlwg yn dweud na yr un nes i ar gyfer hysbyseb adwaith. Right, wel fi'n hapus to hwnna, felly yr un peth ar yr iPad, lle lawr lwytho fan hyn, PNG, PDF, neu rhannu, gan glicio rhannu, rhoi fe mewn, rhannu ar gweilo fyna, os ych chi'n mwyn rhoi fe Google Classroom, Microsoft Teams, neu dolen gweld yn unig gyda chi fyna hefyd. Right, iawn! Felly dyna ein her gyntaf yn y cwdyn wedi benni. Gret, da iawn chi ffrindiau. Felly, dewch i ni gael just mynd dros y ben i wedi wneud. Felly mae'r her gyntaf wedi wneud, job in yn iawn. Felly, tra bod chi jyst yn benni hwnna bant, gadwch chi fi jyst sôn am ambell i beth i chi, sef, os ych chi'n postio ar y bydd y cyfryngau cymdeithasol heddi, bod chi wedi cymryd ran yn hwn, a'ch gweithgareddau chi Dydd Miwsig Cymru, please tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld eich gwaith chi, fi'n dwlu gweld gwaith eich dosbarthiadau chi. Felly, athrawon, os chi'n postio ar y cyfryngau cymdeithasol, yna byddwn ni wrth y modd, os byddwch chi'n tago fi mewn hefyd, wel, os chi'n tagio at Adobe for Edu, fydda i ddim o'r reidrwydd yn gweld, ond bydd tîm Adobe i gyd yn gweld, sydd yn cool. A wedyn at Ysgol Digidol, neu at Meredydd Jane neu Meredydd Jones, wela i reina wedyn. Byddai'n cael notification, byddai'n cael neges bod rhywun wedi tago fi a byddai'n gallu gweld eich gwaith chi. Sy'n gret. Cofiwch hefyd, wythnos nesa, di llun. Syth ar ôl y penwythnos, di llun a dydd Mawrth. Mae dyn ni wersi byw, yr un wersi yw i ddwy waith drosto. Dwi'n neud e ddwy waith ar gyfer diwrnod defnyddio ryngrwyd fwy diogel. Nawr, y diwrnod swyddogol yw dydd Mawrth ar gyfer diwrnod defnyddio ryngrwyd fwy diogel, ond i fi wneud gwers ar ddydd llun hefyd. Felly, chi'ch chi ddod hanner awr 10 bore dydd llun, neu hanner awr 10 bore dydd Mawrth, dewch yn llu i'r wers fyw ar gyfer diwrnod defnyddio rhyngrwyd fwy diogel. Mae'n ddiwrnod pwysig iawn yn calendar y flwyddyn ysgol. I ymuno gyda y gwersi na, just ewch athrawon i arweinwyr.express.cymru a fyna allwch chi gofrestru a neud yn siŵr bod chi'n cael y dolenni wedi hala mas i chi. Right, iawn, dewch ni gael bwrw mlaen te i'r ail her heddi te. Right, dewch ni gael y sgrin nôl y fyny. Dyma fe. Dewch ni gael hwnna bant o'r sgrin. Hwnna di mynd. Right, iawn. Fi moyn dechrau nawr te ar yr ail her, sef, i ni'n mynd i fod yn neud bach o sizzle reel, golygu fideo, sizzle bach. A ni'n mynd i ddefnyddio'r delweddau swyddogol yma, sydd fan hyn, i greu fideo cool ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. Right, felly i ddechrau prosiect newydd ar Express, na gyd sy'n angen i chi wneud yw clicio ar yr A fawr, wel, dwi'n yn fawr, yr A fach yn y cornel top ochr chwith, yr logo Express, a dyna ni nôl ar y dudalen cartref yn barod i weithio. Right, nawr, unwaith to, dwi'n bwriadu defnyddio hwn ar y cyfryngau cymdeithasol, felly fi moyn cynfas sgwar eto. Felly, dewch i ni gael mynd i'r Smotyn Plus eto, Smotyn Plus, a clicio ar sgwar. Gwmws fel wnaethon ni ddechrau'r her gyntaf. Right, nawr, beth ni'n mynd i wneud nawr te yw, i ni'n mynd i chwilio am fideos cool i ddefnyddio yng nghefndir ein fideo ni. Iawn, yn gyntaf.
Felly, ewch i'r cyfryngau ar y chwith, a lan i fideos. Right. Nawr, chwiliwch fan hyn am transition. Y gair Saesneg, transition. Nawr, transition yw mynd o un peth i rhywbeth arall. A gyda clipiau fideo, chi'n gweld mae 781 o'n nhw, bydd lot o'r rhain yn dangos y sgrin sy'n troi, enghraifft yn un gyntaf yma fan hyn, sgrin sy'n troi o fod yn ddi i fod yn wyn. Fod yn wyn ar ryw bwynt. Di i wyn. Na fe, chi'n gweld? Felly, maen nhw'n trawsnewid di i... No, wel, gwyn i ddi. Na fe. Maen nhw'n trawsnewid o un stad i stad arall. A mae lot ohonyn nhw'n mynd o wyn i ddi. Ar gyfer hwn, dwi'n mynd i fod yn canolbwyntio ar y rai na sy'n mynd gwyn i ddi fwyaf. Iawn? A fi lygo rai paint yma, mae'r ein yn cool, nag nhw. Mae'r ein am bryl. Felly, jyst hofrwch dros y mwyn ni'n really cool. Hofrwch dros nhw, a welwch chi nhw. Iawn? Newch chi weld y gwahanol effeithiau trawsnewid. Right, nawr, dwi eisiau eitha byr yn gynta ar gyfer yr olygfa gynta, a chi'n bod be, mae hwn yn un gred, fi licio hwn. Felly, jyst dywyswch chi'n chi meddwl sydd yn cool, a mewn a fe. Right, nawr, mae wedi rhoi llinell amser i ni fan hyn, a dyma fe fan hyn. Nawr, mae eisiau ni lenwi'r cynfas gyda'r fideo yma. Felly, ar y chwith, fi jyst yn mynd i glicio ar llenwi fideo. Dyna ni. Right, nawr, dechrau ni gael chwarae hwn. Clicio chwarae. Great. Right, nawr. Beth i fi moyn wneud yw bod ar y dechrau, bod ni ddim yn gallu gweld logo Dydd Miwsig Cymru, ond wedyn wrth iddo fe newid o D i'r gwyn, bod e'n datgelu'r logo. Nawr, os i chi wedi dechrau gyda... So, felly fi'n mynd i ddefnyddio'r logo D fan hyn. Iawn? Os ma'ch fideo chi'n dechrau gyda'r gwyn, yna defnyddiwch y logo gwyn. Ni moyn bod ni ddim yn gallu gweld y logo Dydd Miwsig Cymru ar y dechrau. Iawn, gewch chi ddangos i chi. Felly, mae'n sgrin i ar y dechrau yn ddi. Felly, fi moyn defnyddio'r logo sy'n un lliw a hwnna. Felly, na i ddewis hwn fan hyn. Dewis e. Glicio copy image. Nôl draw, glido. Right, nawr, chi just yn bod yn chi gweld efo na, chi, achos dwi ddim quite yn ddi, mae'n llwyd. A chi'n meddwl, pam ti moyn ei na ar mynedydd, achos dwi ddim yn chi gweld hwnna, ond wrth chwarae fe, watchwch beth sy'n digwydd wrth i fi chwarae'r olygfa. Cool! Mae'n datgelu y logo wrth i'r fideo na draws newid o'r D i'r gwyn. Nawr, os mae chi'n trawsnewid o wyn i ddi, yna allwch chi ddefnyddio'r logo gwyn, ynddo fe, iawn? Felly, ar y dechrau, i chi moyn bod chi ddim yn gallu gweld y logo. A os i chi fel fi, mae'n poeni fi bod fi dal yn gallu gweld hwnna. Fi moyn bod hwnna'n hollol anweledig ar y dechrau. Felly, beth allwch chi'n neud yn syml iawn gyda'r logo na, os i chi moyn ei fod yn ddi nid yn llwyd, yw mynd i'r addasiadau, a os ewch chi lan ar cyferbyniad reit y top, na ni, mae e wedi diflannu. Iawn? Cyferbyniad reit y top. Tria hwnna nawr. Mae'r effaith yna yn cool, yn dwi. Ie? Felly, chi moyn bod... Ta beth yw lliw eich fideo chi ar y dechrau, mae dyna liw yr logo. Allech chi hyd yn oed roi, os oes da chi fideo sydd yn dechrau ar liw, chymod, sydd ddim yn ddi neu gwyn, allech chi hyd yn oed roi effaith deuliw ar eich logo chi, a lliwio fe i'r un lliw. Iawn? A wedyn, wrth i'r paint gwyn a ddod arno, mae'n datgelu yr logo Dydd Miwsig Cymru. Effaith cool iawn. Right, nawr te, gan bod i'n Dydd Miwsig Cymru, gan bod i'n cerddoriaeth mor bwysig heddi, i fi yn mynd i ddefnyddio cerddoriaeth fel canolbwynt i'r gwaith golygu. Nawr, pan ni'n gwneud gwaith fideo fel arfer ar Express, y cerddoriaeth yw un o'r pethau ola newn ni roi mewn.
Ond heddi ni'n mynd i ganolbwyntio'r gerddoriaeth reit o'r dechrau. Felly, fi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, cyfryngau, a dwi'n mynd i fynd i'r sain ar y top, a dwi'n mynd i gael gwared ar transition, fan hyn. Right, dwi'n mynd i chwilio nawr, sgrolio trwyddo y gwahanol gategoriau. A dwi'n moyn cerddoriaeth rock, dwi'n meddwl, dwi'n eisiau cerddoriaeth eitha trwm. Chi sgrolio lawr a ryw le fan hyn, pop, reggae, religious, rock, dyma ni, mae'n trefn o wyddor. Gys a i rock a clicio ar gweld y cyfan. Dyma ni. Allwn ni wedyn clicio trwyddo nhw a clywed nhw. Wps, o'n i ddim yn moyn rhoi hwnna mewn. Dad wneud hwnna. Dad wneud. Right. Nôl i'r cyfryngau. Ie, felly fi just yn mynd trwyddo nhw. Dwli'r hwnna. Hwnna berffaith. Fresh Buzz Loop. Right. Mewn o fe. Nawr te. Chi'n chi gweld bod e lawr fan hyn. Nawr, be ni'n mynd i wneud yw, dwi eisiau torri'r gerddoriaeth ar y curiad, y beat y gerddoriaeth. Iawn? Fi moyn newid i'r olygfa nesaf ar y curiad. Felly, fi'n i chwarae hwn, a fi'n i stopio fe pan fi'n teimlo bod y cerddoriaeth yn cyrraedd dechrau bar newydd. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Rhywle le mae mhen i yn mynd bang fel yna, dyna ble fi moyn stopio yr fideo. Falle fan'na. Ie? Neu allan ni fynd yn hirach, dych chi'n gweld? Stop! Ie, allan ni stopo fe fan'na. Ond chi'n meddwl be, fi'n credu bod yna bach yn hir. Fi'n moyn ar y fideo yma i fod yn real zip iddo fe, bod e'n neidio o amgylch yn ffa cyflym. Na, drial to. Ie, gred. A chi'n meddwl beth, fi'n gwybod yw'r paint i gyd ddim wedi mynd, ond mae'r rhan fwyaf wedi mynd. Right, felly fi wedi stopio'r gerddoriaeth yna ar y curiad. Iawn? Wedi mynd 1, 2, 3, 4, stop! A fyna, i fi'n mynd i lusgo golygfa 1 nôl i fyna. Nawr, mae fe'n torri'r gerddoriaeth hefyd, ond pwyrch bec sy'n hwnna, bydd hwnna'n yn automatic yn ymestyn wrth i ni ychwanegu'r golygfeydd eraill. Iawn? Right. Chi beth yw'n ei wneud nawr te yw ychwanegu golygfa. Dyma ni. A chi gweld mae'r gerddoriaeth wedi cario ymlaen nawr. Right. Wel, be fi'n ei wneud yw dod mewn a fideo eto sy'n traws newydd, achos fi'n licio'r effaith reina. Felly fi'n i fynd i'r cyfryngau, a fi'n i fynd nôl chwilio'r fideos, a fi'n i chwilio eto fan hyn am transition. A tro hyn, sdim ots beth yw'r lliwiau, achos fi'n mynd i ddefnyddio effaith deiliw yn y fe. Mae hwnna'n cool iawn, fi'n licio hwnna. Mae hwnna'n wyllt. Right, mewn o hwnna, rhywun beth to, fi moyn i hwn i lenwi'r canfas, felly dyna'r fideo mewn, a na i llenwi'r fideo. Right. Nawr, i fi'n iddo mewn nawr a un o gymeriadau cymeriadau Dydd Miwsig Cymru, eleni. Iawn, un o'r cymeriadau. A mae'r ein i gyd draw fan hyn ar y dudalen heriau. Sgroliwch chi lawr i her 2. Dyma ni, chi gweld, mae'r trwmped, gitar, drwm a y decks. Felly, pa un ai am gyntaf? Wel, ai nhw mewn trefn, dwi'n meddwl. Sef y trwmped. Copio hwn, clicio a copy image. A nôl a fi. A fi'n mynd i clicio glido. Cool, na fe. Mae hwnna mewn dy fi fyna. A dewch i ni gael jyst chwarae hwn o'r dechrau. Gweld. Great, right. Nawr, dwi ddim eisiau i hwn i fod yn ddi a gwyn yn y cefnir trwy'n. Dwi'n moyn i'r cefnir i fod yn fwy lliwgar. Nawr, mae'r trwmped yn felyn. Felly pa liwiau allan ni ddefnyddio? Wel, beth am lliwiau
swyddogol cymeriadau eraill fan hyn. Iawn? Bod ni'n defnyddio cynllun lliwiau swyddogol Dydd Miwsig Cymru. Felly, be na i yw, chymod be, na i gopio draw hwn. Felly, na i gopio hwn draw. Achos be fi'n gwneud yw dwyn lliwiau yma i fod yn gefndir i'r trwmped melyn. Felly, na i gopio hwn, copi, a glido fe mewn. A sa'n mynd i ddefnyddio hwn o gwbl. Na gyd fi moyn gyda hwn yw cydio yn y lliwiau. Right, nawr, y fideo yn y cefndir. Dyma'r fideo. Dewch i ni gael rhoi effaith deuliw ar hwn. Iawn, effaith deuliw. Right, chi'n gweld mae'n dechrau'n barod y glas a'r gwyrdd yma. A chi'n gweld os fi'n sgrolio trwyddo, chi'n gweld mae'r gwyrdd yn dangos fyna. Felly, byddai'n gret sy'n ni, felly yn oedi fe ar ddarn le chi'n gweld y ddau liw. Na fe. Right, nawr, dewch i ni gael rhoi lliwiau tu ôl, felly fi wni ddefnyddio felly, be ddau ddefnyddio? Y coch a'r glas, felly, coch y decs a glas yr coesau yma fan hyn, tu ôl y trwmped melyn, yn credu. Felly, clicio ar y fideo yn y stac heinau, lawr i'r effeithiau deuliw, a to fan hyn cysgodion, na i fynd am y coch. Chi'n gweld nhw newid fyna. A'r amlygu, na i fynd am y glas. Chi'n gweld mae'r un newid efo yna. A nawr, llag y gwared ar hwn. O, chi'n gwybod beth, bydd eisiau fe yna fi yn yr olygfa nesaf gweud y gwir. Felly, na i just rhoi fel lan yn y cornel fan hyn am funed. A dewch i ni gael gwylio hwn. Yeah. Great. Right. Na i, chi'n gwybod beth, na i gwared ar hwn. Lladd nhw mewn o eto. Right, nawr te. Beth i moyn i ddigwydd fan hyn? Wel, mae eisiau i ni gael, fi moyn enwau artistiaid Cymraeg yn ymddangos ar sgrin, a fi moyn bod pethau'n animeiddio. Felly, dewch i ni gael clicio ar y trwmped, a dod lawr i'r animeiddio. A, right, fel licen ni'r trwmped mae i ddod i fewn ar ddechrau'r olygfa. Di fi moyn bod e'n troelli mewn fel hyn, falle, neu'n tymblo mewn. Mae hwnna'n cool. Gostwng lawr, bungee. O, mae'r bungee na'n gret, yn dweud. Popio'n gret. O, mae'r un gret hefyd. A mae crebachu fi'n meddwl. A wedyn, beth i fi moyn iddo fe wneud yn ystod yr olygfa? Di fi moyn bod e'n crynu, mynd fel yo-yo, troelli rownd, siglo. Cyber siglo yn un da. Iawn. A sa'n credu bod eisiau fi animeiddio fe allan. Mae hwnna'n iawn. Dych chi'n gael trial yn awr te? Iawn, gret. Nesa, chi'n bod yr sŵn yma yn dod mas, rhyw fath o fellt yw'r yna, fe? Rhyw darannau mellt yw'r yna, wedi cael ei wneud ar llaw. Dych chi'n cael chwilio am effaith tebyg i hwnna, a dewn ni o hyd i bethau fel yna, yn yr elfennau, yn yr asedau dylunio. A jyst chwilio fan hyn am rhywbeth fel hand-drawn. Os chi'n chwilio hand-drawn, gewch chi dros 8,000 o bethau. Felly, beth am rhywbeth fel hand-drawn lightning. Sgol, faint sydd fi nawr? 39. Right. O, cynni, chi weld? Mae hwnna'n un gret ar ei melyn na. Bydde wych fi gael un. O, dyma ni. Dyma ni. O, fi lygo'r ei melyn yma, fwy solid. O, fi lygo'r scribbles yma. Mae'r hynna'n wych. Yeah. Right, fi'n symud o mewn o hwnna. Symud around. A be fi'n neud yw wneud hwn yn eitha mawr. Fel hyn. A dwi'n symud ddyblygu fe cwpl o weithiau. Dyblygu. A to, 3 dot, dyblygu. Just droi nhw amgylch y lle. Maen nhw just i ffwrdd o'r cynfas da fi. Fel yna. A ni. Nawr,
allan ni animeiddio bob un o'r ein ar wahân, ond yn Express chi'n gallu animeiddio gyda un clic. Felly clic ar animeiddio, chi'n gweld fan hyn, animeiddio pob un. Aha, animeiddio pob un, hwnna'n swnio'n greit. A os i fi'n dewis un o'r ein fel rhywbeth fel popio, sgwylwch beth sy'n digwydd i'r reina ar y dechrau. Gret. Chi'n gweld maen nhw'n popio mewn. Pop. Yr unig beth yw, fi wedi colli'r animeiddio ar y trwmped, felly mi eisiau fi nôl yn neud hwnna to. Felly a i neud hwnna, animeiddio mewn oedd, ti'n gwybod beth oedd e nawr? Fi'n credu nes i am crebachu, a wedyn ailadrodd oedd siglo, Mae'n cael bod moyn hwnna i fod o flan popeth arall yn y stac heinau, felly dwi jyst yn cysgu fe i'r top. Dych ni gael triol hwnna, de? Mae hwnna'n wych. Right, nawr. Beth sydd eisiau chi wneud nawr yw dewis 3 o'ch hoff artistiaid Cymraeg. 3 o'ch hoff artistiaid Cymraeg a'i roi enwau nhw ar blwch testyn. Mae hwn yn fod yn cool. Testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn. Cofiwch cwch chi ddefnyddio'r... Cwch chi ddefnyddio y ddolen i'r rhestr chwarae fan hyn, os ych chi ddim yn siŵr o enwau artistiaid. Felly allan ni fynd am dadleoli, buddig a pys melyn. Felly. Dadleoli, buddig, pys melyn. Right. Na deipio'r un am mewn. Oops. Dadleoli. Wedyn na i roi... Felly na i just roi... minus a minus arall, fel dash dash, buddig, dash dash, pys melyn, dash dash, a dim byd arall. Nawr, hwn sy'n cool, watchwch hwnna. Dywyswch y ffont yn gynta, dywyswch ffont i chi'n hoffi, a fi moyn rhywbeth sy'n edrych eto yn eitha, chymod, aniben, garw, gyflym trwy rai ar gymhelliau, rhywbeth aniben, fe mae rhywbeth really aniben fan hyn. Hwna'n eitha aniben, dwi e? Na, dwi'n quite beth fi eisiau, ddo. Lawr fan hyn, mae rhywbeth, chymod, eitha cryf ac aniben. Fi'n gwybod fi'n ffysu, fi'n gwybod na, fi'n gwybod, sy'n eisiau chi ddweithau, fi'n gwybod bod fi'n ffysu. Ond fi'n moyn ffont cryf ac aniben. I am a permanent marker yma. Right. A be fi'n mynd i nawr yn rhoi rhain ar cynllun testyn cylch. Felly bod rai chi'n gweithio mas be fi'n mynd i wneud fan hyn nawr. Rhoi hwn ar cynllun testyn cylch. A i fi moyn y testyn i fod yn eitha mawr, fel bod e ddim yn ffitio i gyd ar y dudalen. Rhywbeth fel yna. Chi siŵr meddwl, pam ti'n neud na? Pam i ti'n neud na? Achos nawr, fi ffili gweld hwn yn iawn. Ond, fi siŵr bod rai o'n chi wedi gweithio mas be fi'n mynd i wneud. Fi'n mynd i roi animeiddiad, effaith animeiddio. Sdim eisiau animeiddio fe mewn, just ailadrodd, a fi'n mynd i roi animeiddio troelli ar hwn, a'ch watchwch beth sy'n digwydd. Cool! Dewis hwnna. Nawr, licen ni bod e'n troelli ffordd arall yn erbyn y cloc. Felly fi'n mynd i glicio yn fe to, a llai newid fan hyn. Cyfeiriad, na fe. Rai, gallwch chi gael gwylio hwn ar e. Yep! Mae hwnna mor cool. Right, fi'n mynd i... Fi'n cymryd fi moyn e tu ôl y trwmped. Dych chi'n cael gweld, ydw fi dan yn gallu darllen hwnna os mae tu ôl y trwmped. Ydw, mae'n gret. Mae'n gret. Mae hwn yn ysblenydd, ffrindiau. Mae'n ysblenydd. Right. Ysblenydd. Right. Nawr de, mae 5 munud ar ôl ni. Nawr, beth sydd eisiau chi wneud nawr yw penderfynu pryd i chi'n mynd i dorri yr olygfa yma.
Iawn? Achos ar hyn o bryd mae'n enfawr. Chi'n gweld pa mor hir yw hwn. Felly to, canolbwyntio ar y gerddoriaeth nawr. Okay? Ni'n mynd i stopio fe. Chi'n gweld fi'n mynd i fod yn headbango eto fan hyn nawr. A penderfynu pryd sy'n eisiau fi stopio hwn. Boom! 1, 2, 3, 4, stop! Fyna. Fyna. Llusgo hwnna nôl. Gwych. A nesa, fi'n mynd i ychwanegu golygfa arall. A fi'n mynd i wneud yr un broses eto. Nawr, lle fi'n bach yn gyflymach nawr, achos chi'n gwybod beth fi'n wneud nawr. Iawn. Yn gynta, fi'n mynd i ddewis cymeriad o'r cymeriadau swyddogol. Felly fi wedi defnyddio'r trwmped, a mae rai fi gael y drwm yma, mae'r drwm yma'n cool. Copi o hwnna. Nôl, glido fe mewn. Gret. Nawr, mae eisiau cefndir yna, felly fi'n mynd i fynd to i cyfryngau, fideos, chwilio fan hyn am transition eto. A fi to'n chwilio am rhywbeth cool sy'n mynd i symud o un lliw i'r llall. Fi'n licio hwnna fel bod y paint yn, chymod, fel dŵr. Hwnna'n bryl. Mewn â fe. Right, mae eisiau hwn i lenwi yr canfas, felly llenwi fideo. Bwsh. Mae wedi mynd o flan yr drwm, felly llusga'r drwm nôl i'r top. Right, nawr, eisiau'r lliwiau yna ar gyfer hwn. Dych chi gael mynd i cydio yn y lliwiau eto. Mae'r ein ar y fi fan hyn, nag nhw. Mae fe. Hwn. Copi. Nôl a fi. Glido. Right, nawr te, pa liwiau na i ddefnyddio tu ôl y pink? Dwi'n meddwl bod gwyrdd a melyn, fi'n meddwl. Gwyrdd a melyn na i ddefnyddio. Y gwyrdd a'r melyn yma, tu ôl y pink. Cymryd reina'n helpu'r pink i sefyll mant. Right, felly dewis y fideo yn y stac heinau. Fideo. Effeithiau. Deilyw. Right, gwyrdd a pink. Dyma ni de. Felly cysgodion. Fi eisiau y gwyrdd yma. A'r amlygu, dwi eisiau y pink. Sori, dim y pink, y melyn. Mae'r drwm yn pink. Fel yna. Gret. Llag y gwared ar hwn eto na'r lliwiau. Sym eisiau hwnna nai. Right. A dewch i ni gael te. Trial hwn mas, dych chi'n gael gwylio fe. Mae'r cefndir yna yn anhygoel. Chi'n gweld mae defnyddio'r lliwiau swyddogol Dydd Miwsig Cymru yn neud hwn i deimlo fel bod chi'n gweithio i'r llywodraeth sy'n trefnu hwn. Mor dda. Mor dda. Please tagiwch fi yn rhain, achos fi'n rili edrych mlaen i weld eich fideos chi. Right. Be fi'n ei nawr? Wel, eto, lle ni fynd i'r elfennau, y sedau dylunio, hand, drawn, lle ni fynd am rhywbeth arall, squiggle, hand drawn squiggle. Fi just sim ots beth fi'n cael fan hyn. Sa'i moyn yr taranau neu rhywbeth fel yna. Just sim moyn rhywbeth o scribbles. Chymod. Mae hwnna'n gret. Licio hwnna. Iawn. Rhywbeth yn yr un arddull a'r scribbles na sydd uwch ben y ddrwm. Right. A sa'i just neud hwnna ddigon mawr fan hyn. Chi'n gweld? Just rhoi fe ar draws fan na. Yr ddrwm yn mynd i ddod fan hyn. A felly yna i ddyblygu hwn, a gallai fynd lan y top fyna hefyd, ar ongl ychydig o wahanol. Sgwylwch pa mor rwydd o hwnna. Animeiddio nawr. Dewis un o'r squiggles ma. Animeiddio bob un. Popio. Dych chi'n gwylio fe. Pop, pop, pop. Mae'n wych yn we. Right, y ddrwm, be mae'r ddrwm yn mynd i wneud? Animeiddio, ailadrodd, rhywbeth cool fel pulsio, Boom, boom, boom. Na beth mae'r drwm yn wneud. Gret. A nawr, i fi mynd i gydio yn y testyn o da fi ar yr olygfa arall. Testyn fan hyn.
copio fe. Dod ar pen chwarae y linell ddi draw i'r olygfa newydd. A glido fe mewn. A felly tro yma, fi wni newid y lleoliad i fod fyna. A to fi moyn y ddrwm i fod right yn y blaen. Dych chi'n ei gweld te. Dych chi'n ei gael gwylio hwn. Nôl i ddechrau'r fideo. Gwych. Right, mi eisiau fi stopio hwn. Fyna. A na gyd sy'n eisiau fi wneud ar ddiwedd yw dod mewn a y sleid cae swyddogol, ychwanegu golygfa, a dyma fe fan hyn. Copy image, draw a fi, glido hwnna mewn. Gret, fi'n ei lenwi hwnna, gosod e fel cefndir y dudalen. Iawn. A nawr, allech chi fod yn dod mewn a animeiddio rhyw squiggles gwyn y tro yma, allech chi? Allech chi fod yn animeiddio squiggles gwyn o amgylch i chi? Fi'n rhaid mas amser nawr, felly na i ddim wneud hwnna. Ond dewch chi ni gael just gorffen ein cerddoriaeth bant, felly stopio hwn ar y man addas. A fe fyna. A na gyd fi'n wneud ar ddiwedd hwn yw pylu fe mas, pylu allan, rhyw hanner eiliad yn ddigon, fel bod y gerddoriaeth yn ffado mas. A beth am roi effaith sain ar y diwedd hefyd. Cyfryngau, sain, fi'n ei chwilio am, boom! Dyma ni, boom! Na, mwy o boom! Mwy! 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 Na, dim hwnna. Ie, felly hwnna, neu... Hwnna, ie! Na fe, clic ar hwnna. Wedi ychwanegu fe mewn. A nawr llai just rhoi hwnna ar ddechrau'r olygfa hyn. Chi'n gael gweld. Gret. Fantastic. Wel, yn hapus iawn gyda hwnna. Fi wedi mynd 2 funud drosto ymddiheiriadau. Nawr, i rannu'ch fideo cwl gorffenedig, allwch chi lawrlwytho hwn fel ffail MP4. Os chi'n neud hwnna, fydden ni'n bendant yn newid y cydraniad lawr i 720, hwnna'n hen ddigon, a bydd y ffail tipyn yn llai, fydden lawrlwytho'n gynt. Neu, yr opsiwn gorau, dweud y gwir, yw i clicio rannu, a cynnyrchu dolen gweld yn unig fyna. Allwch chi'n neud Google Classroom, Microsoft Teams fel arfer, ond os ych chi'n neud fyna, creu dolen, wneud Express gyhoeddi eich fideo chi i'r we, unrhyw un sy'n clicio ar y fideo na wedyn, maen nhw'n gweld e ac yn gallu chwarae fe ar y we, heb bod chi'n gofod lawrlwytho unrhyw beth. Gallech chi ychwanegu troslais i hwn yn rhoi gwybod i bobl beth yw'ch hoff ganeuon chi, allech chi fod yn newid fwy o enwed, o mewn â fwy o animeiddiadau, ond gobeithio bod chi wedi mwynhau yr weithgaredd yma le ni wedi bod yn golygu fideo gan ganolbwyntio yn benodol ar torri y fideo i'r gerddoriaeth, i guriad y cerddoriaeth. Right, ffrindiau, fi wedi mynd spel drosto, fi wedi bod yn 3 munud drosto. Bydde Dom yn rhoi stŵr i fi os bydde fe ar y wers yma. Felly, fi wedi mynd 3 munud drosto. Ymddeiriadau mawr i chi am fynd drosto. Cofiwch nawr te, dewch yn chi wrthnos nesaf arweinwyr.express.cymru ar gyfer ein gwersi ar ddiwrnod defnyddio'r rhyngrwyd fwy diogel. Mae'r un a ddydd Llun a dydd Mawrth. A os ych chi'n rhoi rhywbeth ar y cyfryngau gymdeithasol, tagwch fi mewn i fi gael gweld eich gwaith chi. Joiwch ddydd Miwsig Cymru heddi, ffrindiau. Newch yn siŵr bod digon o sŵn yn yr ysgol, digon o gerddoriaeth yn chwarae, amser cinio amser chwarae gobeithio. A welai chi, di Llun neu di Mawrth nesaf ar gyfer diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy diogel. Ond am y tro, hwyl y fawr, diolch am ddod, mwynhewch y penwythnos